Í litlu hrörlegu húsi við Hringbraut í Hafnarfirði gerðust hræðilegir hlutir þar sem heimilisfaðirinn nýttist á dætrunum sínum fimm ára raðir auk þess sem hann seldi þær til annarra níðinga. Þetta einn af ofbeldismönnunum okkar. Varstu seld honum? Já. Telma Ásdísardóttir og systur hennar segja frá æsku sinni skugga nístandi ofbeldis. Þetta var bara skömm og eitthvað sem átti ekki að segja frá. Hann var náttúrulega bara svona skrýmsli í mínu lífi. Sjálfstætt fólk, sunnudagskvöld. Ég sakna föður míns.